El sol se escondía tras las sierras como un ladrón avergonzado, y el aire olía a polvo, sangre seca y madreselva. En el corazón del pueblo, las campanas repicaban como si anunciaran un milagro, pero dentro de la iglesia no había nada sagrado. Ni un murmullo, ni una oración. Solo la respiración cortada de Lucía, el crujido de la madera bajo sus pies y el zumbido de las moscas que revoloteaban cerca del altar. Nadie la miraba. Nadie la defendía. Tenía 18 años, pero parecía haber envejecido 1000. El vestido blanco le pesaba como una mortaja. Cada puntada de encaje era un grito atrapado, cada flor en su cabello, una cadena que no se veía. Frente a ella, el hombre, el hijo del alcalde, con su cabello brillante y sonrisa de serpiente. El mismo que, una tarde de primavera, le había robado el cuerpo, la voz y la fe. La obligaban a unir su vida a su verdugo. Y nadie, ni uno solo entre los asistentes, tenía el valor de interrumpir esa farsa cruel. El infierno no empezó cuando me violó, pensaba Lucía mientras el cura recitaba las palabras del ritual. Empezó cuando me obligaron a llamarlo esposo. El sacerdote tenía la voz hueca de los que han aprendido a bendecir el horror si viene disfrazado de tradición. Y los vecinos, esos que la conocieron de niña, bajaban la vista, como si su dolor fuera una peste que podía contagiarse con una mirada. Incluso su madre, en el banco delantero, tenía las manos entrelazadas en un ruego sin destino. Y su padre, con los nudillos blancos, apenas murmuró, «Es lo mejor para todos». Lucía tragó saliva. No lloró. Ya no podía. Cuando dijeron, «Puede besar a la novia», ella cerró los ojos como quien salta a un abismo. No por pudor, sino para sobrevivir. Y entonces, lo sintió. Una presencia. Más allá de las columnas de piedra y las velas que parpadeaban, más allá de las palabras sin alma. Una mirada clavada en la suya. Al principio creyó que lo había imaginado, pero no. Desde el borde del bosque, tras la última fila de robles, lo vio. Un hombre. De piel como tierra mojada, ojos negros como noche sin luna. Inmóvil. Silencioso. Pero presente. Ella no sabía quién era. Él no dijo nada. Pero algo en esa mirada, algo en esa quietud, era como una mano tendida desde el otro lado del abismo. Esa noche, en la casa nueva, grande, de madera pulida y ventanas sin alma, el silencio era denso como miel podrida. Su nuevo esposo dormía con la paz de los criminales que jamás enfrentan consecuencias. Lucía se levantó sin hacer ruido. Cruzó el umbral descalza. El frío del patio le cortó la piel de los pies, pero no le importó. Era un castigo necesario. Un acto de memoria. En la piedra central del jardín había una flor blanca. Frágil. Solitaria. A su lado, una pluma negra. Lo vio entonces. De pie, entre la sombra de los nogales, estaba él. Él mismo. No se acercó. No habló. Solo la miró. Y esa mirada no era de lástima. No era de posesión. Era respeto. Y eso era más de lo que Lucía había recibido en meses. No supo su nombre. No necesitó saberlo. A la mañana siguiente, su esposo encontró la flor marchita junto al lecho. No preguntó. No le importaba. A él no le interesaba el alma de Lucía. Solo el cuerpo. Solo la obediencia. A veces, la memoria se esconde en el silencio. Lucía, desde niña, soñaba con ser maestra. Tenía una linterna pequeña que escondía bajo la manta, y leía hasta que el frío le adormecía los dedos. Enseñar a un niño a escribir su nombre le parecía una forma de eternidad. Pero ahora, su propio nombre le sabía a ceniza. Recordaba el día que todo cambió. El hijo del alcalde apareció a caballo, con su sonrisa de lobo. Ella le dijo que no. Una vez. 2. No hubo tercera. El barro se mezcló con la sangre, y cuando logró volver a casa, su padre la esperó con una pregunta que era un cuchillo. ¿Qué hiciste, Lucía? No hubo justicia. Solo silencio. Y luego, la sentencia, tendrás que casarte con él. Nadie más te querrá. La noche anterior a la boda huyó al bosque. Quería despedirse de la muchacha que alguna vez creyó en finales felices. Entre los árboles, junto al río, lo vio. Sentado como parte del paisaje. El apache. Silencioso. Su cabello trenzado, los ojos sin juicio. No la miró directamente. Tampoco huyó. Simplemente, estuvo. Lucía se sentó a varios metros. No hablaron. Solo escucharon juntos el rumor del agua.
En ese silencio compartido nació algo frágil. Algo como esperanza. Antes de irse, él le dejó una piedra plana, cálida aún por el sol, con un símbolo tallado, un círculo atravesado por una línea diagonal. Durmió con ella bajo la almohada. Aquella noche soñó con un campo sin cercas, con niños que escribían sus nombres en la arena. Las semanas siguientes a la boda fueron una sucesión de noches sin luna. El esposo bebía hasta convertirse en bestia. Cuando no bebía, era peor. Una serpiente. Sibilante. Controlador. Calculador. Lucía aprendió a no dejar rastros. A cocinar justo como le gustaba. A prever la tormenta en la curva de su ceja. Pero los golpes llegaban igual. En el brazo. En la costilla. En el alma. Un día, mientras lavaba ropa en el río, sus manos temblaban tanto que no pudo sostener el jabón. Se arrodilló y dejó que el agua le llevara el miedo. Entonces lo vio, del otro lado del cauce. El apache. De pie. No habló. Solo extendió una mano. Entre sus dedos, un pañuelo rojo. Lucía no supo por qué lo hizo. Pero cruzó el río. El agua estaba helada. Cada paso un riesgo. Cada piedra un juicio. Pero cuando llegó al otro lado, algo cambió. Él se volteó, sin decir palabra, y caminó entre los árboles. Lucía lo siguió. Como quien sigue un rastro de cenizas hasta encontrar fuego. No sabía su nombre. No sabía a dónde iba. Pero por primera vez en mucho tiempo, no tenía miedo. Y detrás, en la orilla, la piedra con el símbolo comenzó a hundirse bajo la corriente. Lucía no miró atrás. El viento soplaba como un lamento entre las ramas, y el rugido del río al fondo era un monstruo que despertaba con hambre. Joaquín escudriñó la oscuridad con rapidez. Sus manos, curtidas por la vida en la montaña, no temblaban. Localizó una raíz gruesa que salía de un viejo roble inclinado sobre el borde del acantilado. La probó con un tirón, luego se volvió hacia Lucía, que jadeaba, empapada y temblando, pero con los ojos ardiendo como carbones encendidos. Tendrás que bajar primero, le dijo en voz baja, apenas un susurro entre la lluvia. Lucía asintió. No hubo pánico, no hubo dudas. Solo el temblor natural del cuerpo cuando el alma está demasiado alerta. Se acercó al borde, miró hacia abajo. El río estaba crecido, violento, pero también era frontera. Si cruzaban, sería imposible seguirles con facilidad. Joaquín le ató un nudo simple alrededor de la cintura con una cuerda que llevaba enrollada en el cinturón. Ella empezó a descender, sus pies tanteando el barro resbaloso y la roca húmeda. Cada paso era una oración muda. Los gritos se acercaban. Lucía, vuelve aquí, maldita. Te voy a matar si tocas a esa india. Joaquín se volvió hacia el bosque. Ya no era sombra, era fuego contenido. Sabía que si lo alcanzaban, no habría juicio. No habría palabras. Solo balas. Se agachó, recogió un puñado de barro y hojas húmedas, y con movimientos veloces cubrió las huellas recientes. Cuando volvió al borde, Lucía ya estaba a mitad de camino. Sigue, le dijo desde arriba. No mires atrás. Pero ella no lo escuchaba. Solo bajaba, con el cabello pegado al rostro y los dedos en carne viva de tanto aferrarse. El sonido del río era ensordecedor. De pronto, una voz más cercana. Allí. Ahí están. Un disparo rompió la noche como un látigo. La bala impactó contra el tronco a pocos centímetros de Joaquín. El eco del disparo se perdió entre la lluvia. Joaquín no dudó. Se deslizó sobre el barro, sujetó la cuerda y comenzó a bajar tras ella, con la rapidez y destreza de quien conoce el abismo. Lucía sintió el tirón cuando él se ancló a su espalda. No preguntó nada. Solo descendieron. Juntos. Otro disparo. Una piedra se soltó y cayó al río con un chapoteo sordo. Y entonces, cuando faltaban apenas 3 metros para alcanzar la base del acantilado, Joaquín gritó algo que Lucía no entendió. Un silbido agudo. Una palabra en apache. Desde la maleza al otro lado del río, 2 figuras emergieron, una mujer anciana con un manto bordado y un joven con arco y carcaj. Sin decir palabra, se internaron entre los juncos. Joaquín y Lucía se lanzaron al agua. El frío fue brutal, una cuchillada en la carne. El río los arrastró de inmediato, pero Joaquín la mantuvo a flote, abrazándola con fuerza. Rodaron entre corrientes, golpearon ramas y piedras sumergidas, tragaron agua. Pero no se soltaron. El cielo era una manta negra perforada de rayos. Y el río, un dragón desbocado.
Después de lo que pareció una eternidad, la corriente los lanzó contra una orilla oculta. La anciana y el joven ya los esperaban. Joaquín emergió primero, ayudó a Lucía a salir. Tenía los labios morados, el rostro arañado, pero estaba viva. ¡Viva! La anciana se acercó, le ofreció una manta gruesa y le habló en su lengua. Lucía no entendió las palabras, pero sí el gesto. Era bienvenida. Mientras se alejaban del cauce, arrastrando sus cuerpos extenuados entre los árboles, las voces del otro lado se desvanecieron. Los hombres no se atreverían a cruzar el río crecido. No esa noche. No bajo la lluvia. Y no sin la certeza de que podrían salir vivos. Pero ella, Lucía, sí lo había hecho. Cruzó. Había dejado atrás un hombre dicho con miedo, su cuerpo convertido en campo de batalla, su alma encadenada. No eran libres aún. No estaban a salvo. Pero habían salido del infierno. Esa noche durmieron bajo una cueva de roca, resguardados por pieles y un fuego humeante que apenas crepitaba. Joaquín no dijo nada. Lucía tampoco. Él curó sus heridas con la pomada de siempre, ahora caliente entre sus manos. Ella cerró los ojos, no porque no tuviera miedo, sino porque ahora sabía algo que antes ignoraba. El miedo no puede gobernarte si decides caminar con él al lado, no detrás. A la mañana siguiente, el mundo parecía nuevo. El cielo, limpio. El aire, denso con olor a tierra mojada y humo fresco. Lucía se sentó en la entrada de la cueva. Joaquín, a unos metros, tallaba algo sobre madera. La anciana hervía raíces. El joven vigilaba desde lo alto. Y por primera vez en mucho tiempo, Lucía se permitió imaginar un futuro. Uno sin gritos. Uno sin cadenas. Uno donde pudiera enseñar a los niños a escribir su nombre, y donde el suyo, Lucía, significara otra cosa. El deshielo llegó con un murmullo suave, como si la tierra sollozara de alivio. Los ríos se desbordaron un poco, trayendo troncos viejos y nuevos brotes. Las aves volvieron a cantar por las mañanas, y en el campamento, la vida renacía entre barro y retoños. Para Lucía, ese renacer no era solo estacional. Era íntimo. Era suyo. Los niños corrían entre las tiendas, con los pies descalzos y el rostro manchado de savia. A veces, se detenían junto a ella para preguntarle qué significaba tal planta, o si podían ayudar a moler raíces. Y ella sonreía, no por costumbre, sino porque la sonrisa se le había vuelto parte del cuerpo. Camino sin miedo, decían con naturalidad, como si su nuevo nombre siempre hubiera estado allí, esperando. Joaquín se había convertido en sombra constante. No posesivo, no vigilante, sino presente. Compartían el trabajo, los silencios, los gestos. Una noche, mientras alimentaban el fuego, él le enseñó a tallar madera. Sus manos guiaban las de ella, con cuidado, con respeto. Cuando terminó, Lucía sostuvo en sus dedos una pequeña figura, un ave con las alas abiertas. Es una quetzal, le dijo él. No vive en jaulas. Muere si la encierran. Lucía lo miró largo rato. No habló. Pero esa noche, al dormir, soñó con alas. La primavera trajo nuevos rostros al campamento. Algunos venían con heridas, otros con historias apenas susurradas. Mujeres con ojos ausentes, niños que no conocían el juego, hombres con la mirada baja. A todos se les recibía con el mismo rito, una manta, sopa caliente y silencio. Porque allí, el dolor no se exhibía. Se honraba. Y se sanaba a su tiempo. Lucía empezó a colaborar en la tienda de sanación. Ya no solo preparaba infusiones, ahora escuchaba. Tocaba. Cantaba, incluso, las melodías que Yanni le enseñaba en voz baja. Su voz era suave, pero firme, como un río que fluye entre piedras. Una tarde, entre vendas y cortezas, llegó una joven con el rostro hinchado. No hablaba. Lloraba en seco. Lucía se arrodilló ante ella. Le lavó las manos con agua de lavanda. Le acarició el cabello. Y, por primera vez, dijo en voz alta. Yo también escapé. La joven la miró. Por un segundo, solo un segundo, sus ojos dejaron de ser túneles sin fin. Y eso bastó. Los rumores empezaron a correr semanas después. Gente del pueblo. Buscando. Preguntando. El alcalde, decían, ofrecía recompensas. Había prometido limpiar su apellido. Joaquín, al enterarse, afiló sus cuchillos con más cuidado. Yanni hizo más tinturas. Todos comenzaron a preparar rutas de salida, por si el silencio dejaba de ser refugio. Lucía no tembló. No huyó. Esa noche,
volvió a escribir. Con la misma corteza de siempre. No voy a esconderme. No más. Cuando Joaquín leyó esas palabras, no dijo nada. Solo la miró con orgullo callado y dejó a su lado una nueva piedra tallada, una espiral que se abría hacia afuera. Fuerza que crece, explicó. Como tú. Días después, mientras recogía semillas junto a un arroyo, Lucía encontró algo que la hizo detenerse. Entre los arbustos, un pañuelo blanco. Lo reconoció de inmediato. Era de su madre. Aquel que tejía las noches de invierno mientras creía que Lucía dormía. Aún tenía el olor tenue del hogar que la traicionó. Joaquín se acercó al verla inmóvil. Ella levantó la mirada. Sus ojos, aunque brillaban, no tenían miedo. Vienen. Ya están cerca. Él asintió. Pero ella no retrocedió. No quiero correr. No esta vez. Joaquín comprendió. Esa noche, se reunieron en el centro del campamento. Gianni, con la voz baja, habló a todos. Las fogatas iluminaban rostros firmes, manos unidas. Era hora de decidir. Lucía se puso de pie. Por primera vez, frente a todos. No voy a volver a esconderme. El miedo ya no me sirve. Si vienen por mí, que me encuentren de pie. Si quieren arrastrarme, tendrán que pasar sobre mi dignidad. No soy propiedad de nadie. Ni de un apellido. Ni de un pueblo. Ni de un pasado. Hubo un silencio. Y entonces, una voz se alzó. La de una niña, apenas 10 años. Yo quiero ser como tú. Luego otra. Y otra. Y otra. Las mujeres rodearon a Lucía. Y fue entonces cuando Gianni, con voz firme, pronunció las palabras que marcaban un nuevo ciclo. Si buscan una mujer sumisa, se equivocaron de monte. Aquí solo quedan las que aprendieron a ser libres. La lluvia empezó a caer. No con violencia, sino como bendición. Lucía cerró los ojos. Levantó el rostro al cielo. Había nacido bajo la sombra de una cruz vacía, obligada a arrodillarse. Pero ahora, de pie, bajo las estrellas, era otra. Ya no la esposa de nadie. Ya no la víctima. Camino sin miedo. Y al fondo del bosque, tras la cortina de lluvia, se oían cascos. Se acercaban. Pero esta vez, Lucía no correría. Esta vez, se quedaría. Porque no toda fuga es huida. Y no toda batalla necesita espadas. A veces, basta con la verdad dicha en voz alta. A veces, basta con estar de pie. El viento de otoño llegó como un susurro viejo, llevando consigo hojas secas y recuerdos que no dolían. El campamento ya no era un refugio improvisado, sino un hogar tejido con historias, cicatrices compartidas y semillas de esperanza. La cabaña de Lucía y Joaquín, junto al río, era un lugar sagrado, no por los rituales, sino por la constancia. Por la forma en que los días transcurrían entre miradas sinceras y manos que sanaban. Una mañana, mientras el sol apenas tocaba la cima de los árboles, Lucía sintió un movimiento distinto dentro de sí. No era dolor. Era algo nuevo. Se llevó la mano al vientre y no dijo nada. Solo se quedó quieta, escuchando. Su cuerpo, tan habituado a guardar memoria de traumas, ahora parecía guardar una promesa. Una vida. No lo compartió de inmediato. Pasaron días. Observaba su reflejo en el agua, hablaba más con las plantas, buscaba señales en las estrellas. Finalmente, una noche, cuando Joaquín tallaba en silencio a la luz del fuego, se sentó a su lado y le colocó una pequeña semilla en la palma. Hay algo creciendo, susurró. Joaquín no preguntó qué. Solo la miró con la reverencia con que se mira una tormenta que renueva la tierra. Entonces crecerá con fuerza, dijo, y la cerró en su puño como si la protegiera del mundo entero. El embarazo fue lento, profundo, lleno de significado. Las mujeres del campamento la rodeaban como una rueda viva. La acompañaban con cantos, ungüentos, historias de partos pasados. Cada luna llena, Lucía escribía una frase nueva en su cuaderno de corteza. Soy tierra fértil, mi cuerpo es hogar, esta vida nacerá sin miedo. Joaquín construyó una nueva cuna con sus propias manos. No era grande, pero cada madera fue tallada con símbolos de protección, la espiral de fuerza, las alas abiertas de libertad, el círculo de camino sin fin. Nadie habló de qué esperaban, si niño o niña. No importaba. Era vida, y con eso bastaba. Gianni, aunque ya no estaba, parecía volver en pequeños gestos. Una rama caída que marcaba el sendero, una flor que crecía donde no debía, un colibrí que se posaba en la ventana justo al amanecer. Lucía le hablaba en voz baja,
como quien agradece sin pedir nada. El parto llegó con la primera lluvia de primavera. No hubo gritos. Solo respiraciones profundas, manos firmes y cantos antiguos. Las mujeres formaron un círculo. Joaquín esperó fuera, con las manos unidas, el rostro vuelto al cielo. Cuando por fin escuchó el primer llanto, un sonido limpio y fuerte, cerró los ojos y murmuró algo en su lengua ancestral. Agradeció. No a un Dios específico, sino al ciclo. A la vida que, pese a todo, se abría paso. Lucía sostuvo al recién nacido en sus brazos y lo nombró con el mismo nombre que había usado para sí misma tanto tiempo atrás. Camino sin miedo, pero en lengua apache. No como réplica, sino como legado. Joaquín la abrazó por detrás, y los tres quedaron así, bajo el calor del fuego, con el mundo detenido por un instante perfecto. El niño creció como crecen los brotes que nacen en grietas de piedra, fuerte, curioso, sereno. Sus primeros pasos fueron sobre tierra húmeda, sus primeras palabras, mezcla de lenguas, como si su voz ya supiera que el mundo es amplio y entrelazado. Lucía le enseñó a nombrar las plantas con respeto. Joaquín le mostró cómo leer los rastros sin romper la armonía de la tierra. A veces, por las tardes, cuando el sol comenzaba a caer, Lucía se sentaba a escribir junto al río. Ya no frases sueltas. Ahora eran relatos completos. Cuentos de mujeres que renacían, de niñas que escapaban de sus jaulas, de hombres que no necesitaban dominar para ser fuertes. Escribía para las que no pudieron, para las que vendrían, para su hijo. Y en uno de esos relatos, entre líneas de papel corteza, escribió: no nací valiente. Me hicieron pedazos y tuve que reconstruirme con lo que encontré: dignidad, rabia, ternura, tierra y memoria. Ahora, soy camino. Y camino sin miedo. Una tarde de verano, llegó al campamento una mujer del pueblo. Traía el rostro cubierto y una niña pequeña de la mano. No dijo su nombre. No preguntó si podía quedarse. Solo miró a Lucía con una mezcla de súplica y reconocimiento. Lucía le ofreció agua. Luego un asiento. Y, más tarde, le mostró cómo preparar una tintura para calmar el dolor de huesos. No era caridad. Era continuación. Porque la historia de Lucía, de Camino sin Miedo, no era solo una historia de escape. Era una semilla. Y como todas las semillas, había aprendido a crecer incluso en suelo seco. A florecer donde nadie lo esperaba. A multiplicarse. Porque cuando una mujer se reconstruye, no solo se salva a sí misma. Abre el sendero para todas las que vienen detrás. Y en aquel rincón olvidado del mapa, donde el río cantaba y las raíces sabían amar, el eco de su historia seguía latiendo. Fuerte. Vivo. Imparable. Si esta historia tocó algo en tu interior, suscríbete para seguir escuchando relatos que sanan, duelen y renacen. En Ecos del Alma, tu historia también tiene un lugar. Preguntar a ChatGPT. La tierra dormía, sí, pero prometía volver a dar vida. Como ella, Joaquín también sanaba. La herida en su costado tardó meses en cerrarse del todo, pero su espíritu había empezado a reconstruirse mucho antes. No hablaba del dolor, ni de la noche del acantilado, ni del disparo. Pero en cada gesto hacia Lucía había una ternura que decía: estoy aquí, no me iré. Compartían más que espacio. Compartían el silencio de las mañanas, el sonido del viento sobre la piel, los cantos de los niños que corrían descalzos. A veces cocinaban juntos. Él cortaba la leña, ella preparaba la infusión. Él encendía el fuego, ella calentaba el pan. En ese equilibrio nació algo más fuerte que la pasión, la calma del amor auténtico. No hubo declaraciones ni promesas formales. Una noche, Lucía se quedó dormida con la cabeza sobre el hombro de Joaquín junto al fuego. Él no se movió en toda la noche. Desde entonces empezaron a dormir juntos como quien encuentra un refugio compartido, sin cadenas, sin condiciones. Con el tiempo construyeron una choza propia cerca del río, pequeña pero luminosa. Joaquín talló una ventana en forma de media luna. Lucía llenó el lugar con plantas, tejidos, recuerdos. Allí, cada objeto tenía historia: el cuaderno donde escribía frases de afirmación, la piedra con el símbolo de Camino sin Miedo, la flor seca de su primer intercambio silencioso. Una mañana, mientras organizaba sus cosas, Lucía encontró una tela blanca entre los objetos de Yanni. Era rústica, pero suave. La acarició con los dedos y algo en su pecho se encendió. No era nostalgia. Era justicia. Esa noche le dijo a Joaquín: quiero hacer un vestido blanco. Pero esta vez, para mí. Él no preguntó por qué.
Solo asintió con esa forma suya de respetar sin invadir. Durante semanas, Lucía trabajó en silencio. Usó hilos naturales, botones de madera, encajes que ella misma tejió. Cada puntada era una forma de cerrar heridas antiguas. No buscaba ser una novia. Buscaba ser una mujer libre que eligiera vestirse de blanco por amor propio. Los niños del campamento venían a verla coser. Uno le trajo una flor. Otra le ofreció una trenza para adornar el dobladillo. Lucía aceptaba cada regalo con una sonrisa, entendiendo que estaba creando algo más que un vestido. Estaba tejiendo un nuevo comienzo. Joaquín, por su parte, talló dos figuras pequeñas de madera, una mujer con el brazo en alto y un hombre con una pluma en el cabello. Las colocó en la entrada de su choza. No dijo que eran ellos, pero Lucía lo supo. Finalmente, el día llegó. No había fecha, ni campanas, ni rituales religiosos. Solo un amanecer con luz dorada, el murmullo del río y un cielo limpio como su corazón. Lucía se vistió con calma. Dejó el cabello suelto, descalza. Salió al claro central del campamento con el vestido blanco ondeando al viento. Joaquín la esperaba bajo el árbol grande, el mismo donde se despidieron de Yanni. Tenía en la mano una flor silvestre y en el pecho, la mirada llena de emoción contenida. Cuando se encontraron, Lucía habló. Hoy no me caso contigo, Joaquín. Hoy me caso conmigo misma. Con la niña que fui, con la mujer que sobrevivió, con la sanadora en la que me convertí. Joaquín la miró, colocó la flor en su cabello y respondió. Entonces, permíteme caminar a tu lado el resto de tu vida. No hubo aplausos. Solo el sonido del viento entre las hojas. Los ancianos sonrieron. Las mujeres cantaron en lengua apache. Los niños lanzaron pétalos al aire. Yanni, desde algún lugar entre los árboles, parecía estar presente en cada brisa. Lucía cerró los ojos por un momento, respiró hondo, sintió la tierra bajo sus pies, la vida en su pecho, la memoria de todas las que no lograron escapar. Y supo que ese vestido blanco no era un símbolo de pureza, sino de poder. Porque ella lo eligió. Porque ella lo creó. Y porque en él, por fin, caminaba hacia adelante sin mirar atrás. Los años pasaron como las estaciones en la montaña, intensos pero cíclicos. Lucía y Joaquín construyeron una vida sin necesidad de palabras selladas por la ley. La justicia no vino de jueces, sino del respeto mutuo. No hubo firmas ni testigos, solo gestos cotidianos que hablaban de compromiso real, compartir el agua, la risa, los silencios. Lucía se convirtió en sanadora. Las mujeres de otras tribus venían a buscarla. No solo por sus ungüentos o infusiones, sino por algo más profundo. Ella entendía el dolor que no se ve, el de las que habían sido obligadas, calladas, descartadas. Y las recibía con el corazón abierto. No prometía milagros, pero ofrecía escucha, consuelo y, sobre todo, dignidad. Cada vez que preparaba una nueva mezcla, recordaba a Yanni, quien ahora descansaba bajo el árbol grande, aquel que fue testigo de su renacer. Plantaron flores a su alrededor, y cada primavera florecían sin que nadie supiera cómo. Joaquín decía que era porque las raíces sabían amar. Joaquín, por su parte, se convirtió en protector de la comunidad. Enseñaba a los niños a rastrear, a leer el cielo, a respetar la tierra. Nunca alzaba la voz, pero todos lo escuchaban. Su presencia imponía, no por miedo, sino por la paz que irradiaba. Un invierno. Durante una fuerte nevada, una joven llegó al campamento. Tenía el rostro magullado, el vestido rasgado, los ojos llenos de terror. Lucía la abrazó sin preguntar, la envolvió en mantas, le preparó sopa y se quedó con ella toda la noche. Cuando la chica por fin habló, su historia era un espejo lejano de la suya. Me obligaron, susurró. Dicen que es lo normal. Que lo hice enojar. Lucía le acarició el cabello y con voz suave pero firme le dijo. No era tu culpa. Nunca lo fue. Aquella noche, después de asegurarse de que la joven dormía, Lucía salió al claro. La nieve caía como polvo de estrellas. Joaquín la esperaba junto al fuego. No hablaban mucho. Ya no hacía falta. Pero esa noche, ella quiso compartir algo. ¿Crees que el dolor vuelve cuando lo vemos en otros? Joaquín la miró. El dolor no vuelve. Solo recuerda que estuvo allí. Lucía asintió. Se acercó a él, apoyando su cabeza sobre su hombro. Permanecieron así largo rato en silencio. ¿Y tú? ¿Alguna vez te arrepentiste de ayudarme? Joaquín no respondió enseguida. Luego, con un tono sereno, dijo, si no te hubiera ayudado,
¿de qué me habría servido mi libertad? Lucía sonrió, con lágrimas silenciosas cayendo por sus mejillas. No por tristeza, sino porque por fin comprendía la dimensión completa de su historia. Ella no solo había escapado, había creado una nueva versión de sí misma. Una mañana, mientras los niños jugaban cerca del río, Lucía escribió una carta. No a sus padres, no al pueblo, sino a su yo del pasado. A esa niña que había creído que no valía nada. La vida intentó romperte. Intentaron callarte, esconderte, borrarte. Pero aquí estás. Viviendo. Y no solo eso, sanando a otras. No te preocupes por el final del cuento, porque tú no eres el final. Eres el principio de una historia que muchas pensaban imposible. Guardó la carta en una cajita de madera, junto a la piedra que Joaquín le dio aquella primera vez. Un círculo con una línea, el símbolo apache del renacer. Aquel atardecer, con el cielo pintado en tonos dorados y el aire frío de la sierra acariciando su piel. Lucía volvió a ponerse su vestido blanco. No para una ceremonia, sino para sí misma. Para recordar. Se paró frente al espejo de agua y sonrió. No por lo que había perdido, sino por lo que había encontrado. La libertad no siempre grita. A veces camina. Descalza. Cose su propio vestido. Y cura con las manos temblorosas, pero firmes. Y en medio del silencio, Lucía escuchó una voz dentro de sí misma que le dijo: ahora sí eres libre. La historia de Lucía no es solo un relato de dolor y huida. Es una declaración viva de que la libertad puede nacer incluso en los lugares más oscuros. A través de su camino aprendemos que sanar no es olvidar, sino aprender a vivir sin miedo. Que el amor verdadero no exige sumisión, sino respeto. Que una mujer no necesita ser salvada por nadie más que por su propia decisión de no rendirse. Lucía representa a todas aquellas que han sido silenciadas, juzgadas o condenadas por decisiones que no eligieron. Su viaje nos invita a cuestionar los sistemas que perpetúan la impunidad, a dar voz a las víctimas, y a valorar las comunidades que curan en lugar de castigar. Esta historia, aunque inspirada en la ficción, refleja realidades de miles de mujeres en el mundo. Que no queden solo en relatos. Que se conviertan en cambios. Que nuestras palabras y acciones contribuyan a construir un mundo donde ninguna mujer tenga que casarse con su agresor, y donde cada persona tenga el derecho de empezar de nuevo, dignamente, sin vergüenza.